zinayambika ngati macheza m'mbuyomu pamene mamaneja awoimba ena adakana ma awadi atapangidwa nominate kuti alandire awadi malingana ndi ntchito yotamandika imene agwira. Chaka chino Factory 265 Media yadabwa kuona oimba angapo akulengeza pa masamba awo amchezo kuti satenga nawo gawo pa ma awards amaso a chaka chino. Zonse zinayambika ndi Zeze Kingston. Taonanso Emi Dibo akuyankhula zomwezi kuti satenga nawo gawo pa ma awards amenewa. Komanso taona Gwamba ndi Temwa akudzichotsa makategori ena kuti sapikisana nawo makategori amenewo pa ma awards a chaka chino. Kodi zimene zikutanthauza chani? Zimenezi zikupereka chithunzi chotani cha ma awards amene amachitika mdziko muno? Izo zili apo ankhala kale pa nkhani ya zoyimbayimba kuno kwathu ku Malawi a Daredevilz amene akhala kuimba nyimbo zapamwamba komanso kupanga produce nyimbo zikuluzikulu mdziko muno kuyambira chilengedwereni dziko lapansili mpaka lero sadapezeko awadi ngakhale imodzi. Kodi akuluakulu amenewa amamva bwanji? Lero Factory 265 Media icheza ndi GD, mmodzi mwa akuluakulu a gulu limeneli, gulu la Daredevilz, kuti timve kuti kodi nkhani imene ya ma awards aku Malawi kuno iwowa amati nayo bwanji. Of course anthu akuyesetsa kupanga create ma awards amene wawa, and ma awards amene wawa ndikukhulupirira kuti ndiothandiza kuti industry yathu, the music industry izipanga grow and izipanga thrive. The only challenge in the administration ya awards wazimakhala ngati kuti pamakhala zinthu za mwenengenoti ka professionalism kama vuta pamakhala kachisokonezo kamene kamapezeka kuti mapeto ake credibility ya ma awards aja simakhalapo. Zimaoneka ngati kuti basi ndi ma awards achisawawa, right? Yeah, so I think that's the challenge that has been there. Mwene ndikuzokhala kuti ndikulakwisa koma ndikukayika ngati tili ndi award. I think award tilibe, sitinawinepo award itayi. How do you feel, Goma? How do you feel the board of work imene mwakhala mukupanga put out komanso anthu akhala kukutsalirani, you're the pioneers, palibe amene angatene kuti Daredevilz ndi makape? Ine sinamvepo munthu chiyambireni. I've been in the industry for a very long time. Sinamvepo munthu olumodzi. And now you don't have even award or remotes. How do you feel, guys? Okay, so zinthu zo ndi mbali ziwiri. Mbali ina kunena chilungamo, ifeyo validation yomwe timayifuna imachokera kwa mafans kwakukulu. Chifukwa chonena kuti chiyambireni anthu amene anatipanga support kuti tifike pomwe tili ndi mafans. So validation imeneyo yomwe timayipanga appreciate kwambiri, ndi yomwe ifenso timatha kuiona kuti ili credible kwa ifeyo. So sizimati khumudwisa kwenikweni ayi, chifukwa chokuti ma awards silimayikirapo mtima, koma still it's not kuti they are not important. Ma awards aja they are very important chifukwa chokuti zimathanso kutsegula makomo ena ndi ena, makamaka in terms of corporate sponsorship ndi zina zoteroso. So imatha kutsegula ma awards aja akhoza kukupitisira career yako munthu patali, koza kupita chitsogolo kwambiri, so ndofunikira kwambiri. So ndi situation yonena kuti pachilungamo chake ifeyo sitimafira anything kwenikweni kuti sitilibe ma award yatizawine award kapena chani osati kwenikweni. Mwina project ikubwerayi maybe tipanga submit ma Grammys kapena tiyesa kupanga submit ma Grammys kapena kuti no mwina make pa international level zitsegule makomo. Komano to be honest, ma awards ifeyo validation imene timayifuna timayilandira from our fans, and every time our fans, they are always supporting us. Our last project, people are still buying it up to now. I think my awards, I think it's a studio akazikika bwinobwino, plus so we have to appreciate that our industry is still growing, and hambili even in my school no makosi entertainment law, music administration jani zoterozo. I think palibe pokwanira bwinobwino. So I think pang'ono tizipezeka kuti tifikako kumeneko. Koma you're right, administration imene imayonera ya ma awards
imapangisa kuti ma-awards ajaso azikhangati kuti alibe credibility. Nkhani naso yaikulu kwambiri mu industry taona ndithu pakati apa pakuchitika ngati kusamvana pakati pa Gwamba komanso Phyzix. Kodi kumbali yako ukuiona bwanji nkhani imeneyi? Pakhala ma passive aggressive comments, passive aggressive uzangu wangu akena kake munaso uzangu wangu akena kake amwene come in the open and say go after each other say ngati pali di beef timvere mu nyimbo beef makala mu nyimbo and sumakhaso kuti zokhota ya imavaya straight back and forth Kendrick and Eugene and Drake. Yeah, it can be something epic. So I think, my only views in the only Nakuti, my guy, and got the body beefy. I think it's an popo. Go head to head. I mean, I think it was also because these are heavyweights in the hip hop industry, Abwere boera Komanso osati kubwera boera wake Eugene, my tweet, my press release, my janjani, J. Jump on a beat, I say. Jump on a beat. Proper. Jump on a beat. Go after each other. Bar for bar. Phyzix tu anayambagale ndi nyimbo yake ya Against the Siege. I don't know because I think nankula naye Phyzix. Kumano, I think he was just addressing like a broader. I don't think he was targeting one person. I don't think that was it. So I think I would still say kuti pakale track yonena kuti pasakale chikaikoso kuti panga address ndani zina amwene tikufuna ma diss track ase kwanza chulani government name chulani tani nda anthu ajanti those guys they've always been friends for a long time. Ndiyo ndoti ndi ma friends kuyambira kale nde beef yake koza kaso yokomaso kwambiri facho kuti kukhala kukumbana zinthu zokuti anthu samaziwa bibi kakome nde ineyo ndikupanga encourage anthu kuti guys tiusati ma diss track back and forth yase wina atiuse wina ayanke iko maso kwambiri. I think we can have a lot of fun. Yeah, because back in the days when Lomwe was going up against Tate Green or back in the days JP aja Fredo it was fun. It made hip hop interesting, matakumvera there anthu akakutengesana. So competition imene ikufunika kuti ibwerere ka competitive spirit ikena kake kabwerere mundi tima beef imene titi tima diss track imene titi kupo atengesane basi. As a fan of both artists, I think it's something that I can enjoy. So I think maybe it could be what Malawian hip hop needs, and who can pay attention to Malawian hip hop because panopadi yakala pakati. So yeah, let's have a proper beef between these two giants. Nanga tsopano kumbali ya nyimbo in general ku Malawi kuno zoimba ukuzitayima kuti zikuyenda bwanji? Tineno ti music ya ku Malawi kunoko ikusangalatsa kwambiri. Ndikuona kuti Malawi yapanga Ghana attention yakunja mpakana kuti internationally we are getting recognized now, so it's very impressive and I hope kuti trajectory imene yoyo ipitirira. Yeah, of course there's a danger of kuti nyimbo zija zingopezeka kuti zikhala monotonous kuti basi maybe let's hope kuti pabwera anthu enaso with fresh ideas artists oti saziopa kupanga experiment osati alese azingoimba zofanana just because wina wake zamuthekera then alese azingopanga zomwezo. So koma kwakukulu tinganene kuti hayi nyimbo zikupita patali kwambiri kusiyana ndi kale mucha kuti zimangothera m'Malawi momuno komano hayi panopa zikumapita kutali ndipo mpaka nakunja pena paliponse. Yeah, sure. Anthu amayidziwa Daredevilz ngati oimba nyimbo za hip hop. Now tikaona hip hop imene lili ku Malawi kunoko zikuoneka kuti mwina sikufanana kwambiri performance yake ndi imene zikuchitiranso zamba zina ngati mwina afrobeat ka mapiano ndi zina zotero. Ngati anthu amene maimba hip hop komanso mapioneers za hip hop mukuona bwanji tsogolo la hip hop music ku Malawi?
Okay, chinthu chimene ndi chinthu chomwe cha it's a worrying thing. Ndi chinthu chodandaulitsa kuona kuti mwina tinganene kuti Malawian hip hop yapanga stagnate pang'ono. I can say kuti not completely, chifukwa chokuti pali ma artist angapo amene akumatulutsabe nyimbo kwa and zikumapitabe patali ndithu ali ndi ka fan base kabwino and I think fan base yawo ikupanga grow koma ndi ma artist ochepa amene akupanga zimenezi. Most of the artists amene akubwera panopa akupanga dizamba zinazi, so zodandaulitsa pang'ono komano tikukhulupirira kuti amene hip hop ndi hip hop amwene izitolera popo nanjiranjiso nafeso tikabweramo no basi kuyamba kutulutsaso ma projects zikhala kuti zizabwerera mchimake. So I'm worried but not completely hopeless. Zimenezo zomwe tinakutengerani lero pano pa Factory 265 Media. Koma kodi mukudziwa kuti moyo wa mmodzi mwa achinyamata aja oyimba mu gulu la Twiname moyo wake kuyenda bwanji chimwalire ni m'bale wake uja? Imvani zambiri mu video imeneyi. Pano ndiloleni akandipatse moni madera ena. Ndapita. I'm all around you, you my centerpiece. You know my first, but you give me the better kiss. Red body when you shake it like a tambourine. You make it better for the haters, so they hate on me. Mafana ngodi chete, wina amva kutenda ngati cheke. Tikuyenda pakati iwo mpepe. Tete ndigwire dale ndikuchengete. Pano makape yangu ndi chete. Sitilekana mpaka na kuli chete. Chilichonse utanene inekete. Ndizimete now. I feel like I'm dreaming. I sweep your fit like I'm cleaning. And I always feel blue unless you're grinning. And I feel I've been in love from the beginning. I was looking for the right one. Girl, you looking like an angel when you're night gown. You bring him down, all the girls all around town. So I let them all watch, cause it's my time. Girl,